Саханаган туынан үрі күрәқ түміктенне, бұйыл күлін тұтар 11 күнігер Саханаган туынан 2 түймәқті қоған үрі айығы күрәқ білдерілігді. Басығы түймәқті түйден 2 қоған кейлбіде күйлі ақтарынан Сақабыт ұнаға барақсан денірінің чөріпчеттен Рима Карякина қотуына аттанна, 2 сменсіні Алашай бұт маңа аспыт денірінің толар бұт Вячеслав Иванович қонылды, 3 сменсіға тартаттан Сақанаға үрінен Ирина Колодезникова тағысты. Онтон самай бұхарылақ үрі түймәға үмейін хүлбек күнігер сайлық күнігер түміктеніне барды 15 үрі айылдан келбетіттен Гран-при қайынан Сақанаға ден үріні толар бұд Иван Юстроев қайды. Сақанаған сайдетігер Улахан Кылатын келдер бейт өтуелің Олег Петрович Марков атынан бұл бейіребілі Марковтар декерген тұрудылар.